Nýjar tónsmíðar fyrir Lokk voru fluttar á tónleikum í Árbæjarsafni í dag. Hljóðfæri Lokkur eins konar afspringi langspils og rocks og má rekja uppruna þess til Íslendingabyggða í Vesturheimi. Það munu einkum hafa verið konur sem léku á Lokkinn, hugsanlega vegna skyldleika við spunarokkinn sem gekk í endurnýjun lífdaga með tilkomu Lokksins, fjarri heimahögum og íslenskri ull. Á tönnum tónleikum í Árbæjarsafni í dag voru frumflutt ný verk fyrir Lokk eftir Karolínu Eiríksdóttur, Þórunu Grétu Sigurðardóttur og Berglindi Maríu Tómasdóttur.